madolo ababa ndithu ulendo umene wako Mwanza DPP. Koma guys, fans iri kumene koyo yo fans iri kumene koyo sana nyamule oyimba sana nyamule ndane koma kuli fans guys. Anyway, ndithu msonkhano wa DPP APM Peter Mutharika mtsogoleri wakale wa dziko lino ali kumene koko ndithu tiri kupasirana zomwe zingachitika kwina ndi kwina kumene koko koma nomapanopa tiyeni ndithu titengane uwu ndi ulendo mpaka kutsogoloko ndithu kufika Maya. Please, Win. Wabaya majuzi. Wabaya majuzi.
Zote siambo ndo wasema. Pigebe. Mango hawa pedege. Live, share, allowing cameras, right.